Mae dylunio ym mhob man. O'r cynnyrch symlaf i'r cynnyrch mwyaf cymleth, mae popeth wedi cael ei ddylunio. Ac mae cynnyrch wedi ddylunio'n dda yn denu cwsmeriaid. Felly mae'n bwysig diogelu dyluniad eich cynnyrch. Mae diogelu dyluniad yn diogelu sut olwg sydd ar gynnyrch, nid ei swyddogaeth dechnegol. Hefyd mae modd diogelu cynnyrch yn llawn neu'n rhannol. Er enghraifft, byddai modd cael 2 ddyluniad cofrestredig gwahanol ar gyfer sosban a'i choes. Yna byddai hawl i ddefnyddio'r goes ar gyfer rhywbeth arall, er enghraifft arbadell ffrio. Mae yna 2 faen prawf mwyn gallu cofrestru dyluniad. Yn gyntaf, rhaid y dyluniad fod yn newydd. Mae hynny'n golygu nad yw wedi ddiogelu unrhyw le arall yn y byd cyn y dyddiad cyflwyno. Fodd bynnag, yn Ewrop, mae yna gyfnod o 12 mis ar ôl i chi gyflwyno. Cyfnod o ras. Yr ail beth sy'n ofynnol yw bod rhaid iddo fod yn unigryw o ran cymeriad. Mae hyn yn golygu bod yr argraff gyffredinol mae'n ei chael ar ddefnyddiwr gwybodus yn wahanol i ddyluniadau a oedd yn adnabyddus yn flaenorol. Yn y Deyrnas Unedig, mae modd diogelu dyluniad ar lefel genedlaethol, drwy y gofrestru yn swyddfa eiddo deallusol y Deyrnas Unedig, UKIPO, neu ledled yr Undeb Ewropeaidd, gan gynnwys y Deyrnas Unedig, drwy y gofrestru yn swyddfa cysoni'r farchnad fewnol, yr OHIM. Mae dyluniadau cofrestredig y Deyrnas Unedig neu'r Undeb Ewropeaidd yn rhoi hawliau neilltuol i chi ar ddyluniad am uchafswm o 25 mlynedd. Rhaid ei hadnewyddu bob 5 mlynedd. Mae gwledydd eraill hyd a lled y byd yn cynnig hawliau tebyg. Fel sy'n wir wrth chwilio patentau, gallwch chi hefyd chwilio dyluniadau, i wneud trwy'r IPO neu'r OHIM. Unwaith eto, mae'r rhain am ddim, ond gall chwilio am ddyluniad fod yn fwy cymhleth na chwilio am batent, ac mae help ar gael ar-lein. Mae'r Gymdeithas Fasnach ACID, Anti-Copying in Design, yn ffynhonnell wybodaeth ddefnyddiol, sy'n nodi sut mae diogelu'ch dyluniadau. Mae ACID yn gymdeithas yn y Deyrnas Unedig, ac mae ei haelodau'n ddylunwyr ac yn wneithiwyr tecstiliau, gymyddion, gwneithurwyr dodrefn, dylunwyr anrhegion, penseiri, dylunwyr ffasiwn, cynhyrchwyr ategolion i'r tŷ ac ati. Wrth gwrs, efallai fod cymdeithasau eraill sy'n fwy priodol i'ch math chi o fusnes, felly mae'n syniad da chwilio ar-lein. Yn ogystal â dyluniadau cofrestredig, mae dyluniadau heb eu cofrestru yn cael eu diogelu'n awtomatig o dan hawliau dylunio heb eu cofrestru yn y Deyrnas Unedig ac Ewrop. Mae'r hawliau hyn yn bodoli ochr yn ochr. Mae hyn yn caniatáu i chi atal unrhyw un rhag copio'ch dyluniad. Mae hawl dylunio heb ei gofrestru yn y Deyrnas Unedig, neu UDR, yn para am 10 mlynedd ar ôl marchnata'r erthyglau sy'n defnyddio'r dyluniad am y tro cyntaf, neu 15 mlynedd ar ôl creu'r dyluniad, pa'n bynnag sydd gyntaf. Mae hawl dylunio heb ei gofrestru yn Ewrop, neu hawl dylunio cymunedol, yn para am 2 mlynedd o'r amser pan gafodd ei wneud yn gyhoeddus. Yn wahanol i UDR y Deyrnas Unedig, mae'r hawl Ewropeaidd hefyd yn cynnwys addurniad ar wyneb eich dyluniad. Mae hawliau dylunio heb eu cofrestru'n hynod werthfawr i ddiwydiannau sy'n symud yn gyflym, fel y diwydiant tecstiliau neu ffasiwn, lle nad yw'n ymarferol cofrestru pob dyluniad sy'n cael ei greu. Diogelwch eich dyluniadau sydd heb eu cofrestru drwy gadw cofnodion manwl. Cadwch y dogfennau gwreiddiol, copïau o brototeipau ac ati, wedi llofnodi a'i dyddio gan y sawl sydd wedi creu yn ddelfrydol, a gorau oll os bydden wedi cydlyfnodi hefyd. Yn y llys, mae'n bosib y bydd yn rhaid i chi brofi bod modd dibynnu ar eich dyddiadau, felly gall dangos bod gennych system dda fod yn hanfodol. Hyd yn oed gyda system dda, mae profi bod rhywun wedi copio'ch gwaith mewn gwirionedd yn dal i fod yn hynod o anodd a drud. Ar gyfer dyluniad pwysig, mae cofrestru'n diogelu'n llawer gwell.